Witam serdecznie. Dzisiaj po południu. Deflacja jest największa od 15 lat, ale szok. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy X-Station 5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak. Deflacja jest największa od 15 lat, ale szok. Drodzy Państwo, trudno inaczej zdefiniować to, co się dzisiaj pojawiło, niż właśnie szok z powodu tego, że deflacja w strefie euro spadła do poziomów najniższych od kryzysu sprzed 15 lat. Zobaczmy na wykresie. Deflacja w lipcu okazała się, że ma wartość 7,6%. Jest to dokładnie tyle, ile chciały prognozy i widać, że procesy dezinflacyjne przekształciły się w procesy deflacyjne i siła tendencji deflacyjnych jest teraz tak duża, że odczyty za sierpień najprawdopodobniej przyniosą nam historyczne minima siły deflacji w strefie euro, a to pociągnie za sobą także deflację, pogłębienie zjawisk deflacyjnych w innych częściach świata, przede wszystkim oczywiście na obrzeżach strefy euro, czyli między innymi w Polsce. I myślę, że tak to należy odczytać. Co jest głównym wyznacznikiem teraz siły, tendencji dezinflacyjnej, deflacyjnej, siły trendu na inflacji jest oczywiście gaz ziemny i widzimy tutaj na wykresie, jak bardzo teraz jest to powiązane. Zachowanie inflacji z zachowaniem ceny gazu. A jeżeli rozpatrujemy ceny gazu, to zobaczmy, czy teraz cena gazu może faktycznie wpływać znowu na podbicie inflacji, bądź też na zbicie inflacji w kolejnych okresach. I co widzimy? A jak widzimy na kolejnym wykresie, zapasy gazu w Unii Europejskiej wynoszą 93% wszystkich stanów magazynowych, gdy rok temu było to 83%, więc zachowanie ceny gazu nie powinno wynikać z tego, jaki będzie popyt, jakie będzie zapotrzebowanie ze strony Unii Europejskiej, strefy euro. Magazyny są praktycznie zapełnione i jeżeli jakaś tendencja powinna być obserwowana, to raczej dalsza tendencja na spadek ceny gazu, czyli ten główny czynnik, który prowadzi teraz do deflacji w strefie euro, powinien cały czas ciążyć w kierunku pogłębienia tendencji deflacyjnych, czyli deflacja powinna się utrzymać w kolejnych miesiącach. Jako że efekt bazy będzie najsilniej działał na deflację właśnie teraz w sierpniu, więc prawdopodobnie odczyty, które poznamy na początku października, pokażą skrajnie maksymalną deflację i prawdopodobnie przekroczy ona minus 10%. Taka silna deflacja powinna być odczytana dokładnie za miesiąc. Natomiast fakt, że te zapasy są tak silne, prawdopodobnie pozwoli utrzymać deflację także w kolejnych miesiącach i to będzie dobra wiadomość także dla zachowania cen producentów także w Polsce, ponieważ na tym wykresie bardzo ładnie widać powiązanie inflacji producenckiej w strefie euro z inflacją w Polsce, gdzie także w lipcu mamy deflację. W Polsce mamy deflację na inflacji producenckiej i prawdopodobnie odczyty za kolejne miesiące pokażą nam pogłębienie deflacji w naszym kraju. I te odczyty, które dzisiaj poznaliśmy dla strefy euro, zwiastują pogłębienie tych zjawisk także dla naszego kraju. Poznaliśmy dzisiaj także odczyty oczekiwań inflacyjnych ECB na 3 lata do przodu i widzimy, że były one nieco wyższe niż zakładały prognozy, natomiast te oczekiwania na rok do przodu są mniej więcej takie same i ten wykres pokazuje, jak bardzo w ostatnich miesiącach te oczekiwania się zmniejszyły. Jako że rentowności niemieckich obligacji są już powyżej tych oczekiwań inflacyjnych, dlatego też realne stopy procentowe są już na plusie, o czym będzie za chwilę. Jako że rozmawiamy teraz o deflacji, jako że rozmawiamy o perspektywach co do stóp procentowych, dlatego też, jako że jutro mamy decyzję RPP w sprawie stóp procentowych, zachęcam do tego materiału specjalnie podlinkowanego tam w opisie i w komentarzu. Czas na obniżki stóp procentowych. Czy naprawdę jest teraz moment na to, żeby rozpocząć cykl obniżek stóp procentowych w naszym kraju? Czy te zjawiska deflacyjne, silnej deflacji, najmocniejszej od 15 lat uzasadniają obniżki stóp procentowych, a w strefie euro zatrzymanie procesu podwyżek stóp procentowych? Naprawdę z tym materiałem
warto się zaznajomić. Przypominam, jest on podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. Jako że mówimy o deflacji, zjawiskach inflacyjnych, oczekiwaniach inflacyjnych, obniżkach, podwyżkach stóp procentowych, to momentalnie należy rzucić okiem na zachowanie rentowności amerykańskich, niemieckich obligacji. Amerykańskie obligacje dzisiaj, na początku nowego tygodnia, znowu próbują rosnąć. Poziom 4,25 jest już w zasięgu ręki. Ten poziom 4,25 na dziesiątkach amerykańskich jest niezwykle istotny i kluczowy. Natomiast jeżeli zobaczymy, jak zachowują się realne, rzeczywiste stopy procentowe, to one są na historycznych poziomach maksymalnych. Od 40 lat nie było tak wysokich realnych stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. I drodzy Państwo, zobaczcie, pomimo tego, że te realne stopy procentowe są teraz tak dodatnie, najbardziej od 1980 roku, jakoś ten amerykański dolar nie chce już dalej spaść poniżej parytetu. I ewidentnie ten spadek sprzed roku był dyskontowaniem tego faktu, który teraz obserwujemy na wykresach. Co dalej? Zobaczymy. To tak jakby amerykański dolar nie wierzy w to, że te realne stopy procentowe będą dalej się utrzymywać na tak wysokich poziomach. Na kolejnym wykresie mamy te realne stopy procentowe względem dziesiątek amerykańskich i niemieckich dziesiątek. I widzimy, że te realne stopy procentowe zwiększają się dla Stanów Zjednoczonych, natomiast dla Niemiec są przyczepione do poziomów zera i oczekiwania są ewidentnie na to, że nic tutaj nowego się nie wydarzy, a stopy procentowe są już na odpowiednich poziomach. Ta różnica między realnymi stopami procentowymi dla Stanów Zjednoczonych i dla Niemiec powinna teoretycznie faworyzować amerykańskiego dolara i zobaczymy, czy faktycznie tak się stanie. Natomiast znalazłem bardzo interesujący raport, który pokazywał w długiej perspektywie, co się teraz może wydarzyć na amerykańskich obligacjach. Okazało się, że twórcy tego raportu przeanalizowali rynek amerykańskich obligacji od samego początku Stanów Zjednoczonych, czyli mniej więcej od 1788 roku i okazało się, że jeszcze nigdy w historii amerykańskie obligacje dziesięcioletnie nie zaliczyły 3 lat pod rząd spadków cen, czyli wzrostów rentowności amerykańskich papierów. I gdyby tak się stało, byłyby to historyczne momenty, historyczne wydarzenia, które mogłyby zwiastować i mogą zwiastować nam spore perturbacje na różnych innych klasach aktywów w kolejnych okresach. Natomiast warto odnotować właśnie ten historyczny fakt, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby zaliczyć kolejny rok spadków cen, czyli wzrostów rentowności amerykańskich papierów. Sam amerykański dolar zyskuje dzisiaj na wartości, ale jak widzimy, jesteśmy daleko jeszcze od najbliższego nawet zniesienia Fibonacciego. Natomiast jak widzimy, inwestorzy, którzy zostali przepytani w ankiecie, w 60% spodziewają się, że za miesiąc amerykański dolar będzie mocniejszy niż jest to teraz. Sam euro-dolar jest teraz na bardzo ważnych miejscach, gdzie mamy średnią 200-sesyjną, gdzie mamy dolne ograniczenie kilkumiesięcznego kanału wzrostowego, więc wydarzenia na eurodolarze będą miały bardzo duże znaczenie. Widzimy, że początek nowego tygodnia na Wall Street przynosi nam tutaj większą aktywność na amerykańskim dolarze, a jak jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, to porównanie indeksu Standard & Poor i bundów amerykańskich obligacji dziesięcioletnich sygnalizuje, że występuje teraz raczej presja na to, żeby bardziej ruch był na amerykańskich obligacjach niż na indeksie Standard & Poor. Ale co jest ciekawe, niedawno opublikowałem materiał poświęcony temu, co inwestorzy uważają, że się stanie, jeżeli rentowności amerykańskiej obligacji sięgną poziomu 4,5 tych dziesiątek. I w tym wypadku został zaprezentowany także wynik, który mówi o tym, jak inwestorzy spodziewają się, które sektory najbardziej będą tracić na wartości, jeżeli rentowności amerykańskiej obligacji sięgną tego poziomu 4,5 z podziałem na inwestorów profesjonalnych i detalicznych. No i widzimy tutaj, jak bardzo inwestorzy różnią się w ocenie tego, który sektor bardziej ucierpi w sytuacji, kiedy te rentowności dalej poszłyby w górę. Sam indeks Standard & Poor dzisiaj ma zadanie utrzymać się nad poziomem 4,5 tysiąca punktów, natomiast warto zwrócić uwagę, że w ostatnim czasie znowu zaczyna rosnąć marża operacyjna spółek z indeksu Standard & Poor, tak jakby teza o tym, że mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym nie była potwierdzana wynikami spółek.
Dlatego też warto zwrócić uwagę, że ta zyskowność amerykańskich przedsiębiorstw znowu zaczyna rosnąć. I zapytano także inwestorów, czego się spodziewają na koniec roku, czy bardziej będą performować spółki growth, czy też value z podziałem na inwestorów w Europie i w Stanach Zjednoczonych i widzimy, że różnią się diametralnie oceną, które spółki będą zachowywały się lepiej w końcówce tego roku. Indeks DAX nie udało mu się pokonać poziomu 16 000 punktów i teraz widzimy tego konsekwencje, a w szerokim indeksie Eurostoxx najgorzej zachowują się spółki z sektora automotowego, z sektora samochodowego i widzimy tutaj, jak bardzo te wyceny są teraz obniżone, plus na następnym wykresie widzimy, jaki jest bardzo duży wpływ wskaźnika PMI, tego generalnego composite na sektor samochodowy w strefie euro, w ogóle w Europie, dlatego też jeżeli inwestujemy w tym sektorze, warto się posługiwać także analizą wskaźnika PMI. No i jeżeli jesteśmy przy wskaźnikach PMI, to dzisiaj poznaliśmy te odczyty. Jak się okazuje, odczyty finalne, ostateczne dla sierpnia okazały się być gorsze dla strefy euro, a lepsze na przykład dla Wielkiej Brytanii. Ta różnica między wskaźnikami PMI dla strefy euro i dla Wielkiej Brytanii zaczyna faworyzować funta brytyjskiego i będziemy też czekać na porównywanie tych wskaźników między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Natomiast warto także zwrócić uwagę, jak bardzo są teraz przeceniane spółki chińskie względem tych w Stanach Zjednoczonych. Na następnym wykresie bardzo ładnie to widać, jak ta wycena spółek chińskich jest coraz niższa. Natomiast w ostatnim czasie obserwujemy wzrost, odbicie na sektorze deweloperów w Chinach i być może ta tendencja będzie kontynuowana. Rynek pokazuje i wskazuje, że to jest teraz najsłabsze ogniwo, jeżeli chodzi o chiński rynek kapitałowy. Gdyby się okazało, że mamy kontynuację wzrostowego odbicia na giełdzie w Hongkongu, to indeks Hang Seng w ostatnich miesiącach każda taka większa wzrostowa korekta miała około 11% wysokości i jest jeszcze sporo przestrzeni do tego, żeby i ta korekta sięgnęła tego poziomu i dopiero przejście tych 11% było oznaczało, że mamy do czynienia z czymś więcej niż jakimś typowym ruchem wzrostowym w ujęciu korekty. Natomiast wskaźnik pozycjonowania na nowy tydzień inwestorów w poprzednim tygodniu sygnalizuje, że nowe netto longi były dodawane na funcie brytyjskim, na WIX-ie, czyli inwestorzy spodziewają się jakichś negatywnych zjawisk na indeksach giełdowych, natomiast netto najbardziej sprzedawane były surowce, złoto, miedź. No i warto zwrócić uwagę, co się teraz dzieje, ponieważ miedź jakby nie dawała sobie rady na najbliższym oporze, a cena złota także zaczyna generować pierwsze sygnały prospadkowe. Zachowanie amerykańskiego dolara, który się umacnia, faworyzuje właśnie spadki cen surowców. Dlatego też jest zbieżność między tymi wskazaniami z pozycjonowania dużych graczy, a samym zachowaniem amerykańskiego dolara i to jest pewnego rodzaju wskaźnik, który zmniejsza ryzyko poszczególnych pozycji. A Bitcoin spokojnie znowu czeka na jakiś następny impuls i ta konsolidacja, która od miesięcy jest obserwowana, cały czas trwa. Drodzy Państwo, i na koniec polskie aktywa. Jako że amerykański dolar próbuje się teraz umocnić, obserwujemy tendencję do wyprzedaży krajowego złotego i dzisiaj na początku nowego tygodnia, ponieważ dzisiaj wracają inwestorzy ze Stanów Zjednoczonych po długim weekendzie i dopiero teraz zaczyna się prawdziwy handel i widzimy osłabienie krajowej waluty, tak względem euro, jak i amerykańskiego dolara. Jeżeli tendencja będzie kontynuowana, to patrzmy, co się wydarzy względem poziomu 4,50 na euro złotym, bo ten poziom jest kluczowy. Spadek euro-dolara faworyzuje oczywiście tendencję wzrostową na dolar złotym. Jutro mamy decyzję RPP w sprawie stóp procentowych, ale prawdopodobnie jest ona już całkowicie w cenach i nie powinna mieć większego wpływu na notowania. Polskie obligacje są stabilne, więc tutaj nic nowego się nie dzieje, a indeks WIG20 też jest przyklejony do poziomu 2000 punktów. No i po prostu mamy trzeci tydzień konsolidacji, po prostu czekamy cierpliwie na to, co się wydarzy na innych parkietach i prawdopodobnie warszawski rynek się do tego dołączy, pamiętając, że ze statystycznego punktu widzenia wrzesień to jest najgorszy miesiąc do inwestowania na rynku akcji na całym świecie. No i wraz z upływającym czasem będziemy weryfikować, czy faktycznie tak się stało, także w 2023 roku.
I drodzy Państwo, jako że jutro mamy decyzję RPP w sprawie stóp procentowych, więc zachęcam do tego specjalnego materiału podlinkowanego tam na dole w opisie i w komentarzu, czy czas na obniżki stóp procentowych. Naprawdę warto się z tymi materiałami, z tym materiałem zaznajomić, żeby poszerzyć swoją wiedzę i zmniejszyć ryzyko inwestowania własnego kapitału na rynkach finansowych. Naprawdę zachęcam do tego materiału, on jest podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za słuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały nie są dla Was jakąś wartość i widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu, pozdrawiam, cześć!